Tsoom phooj ywg, hnub no nqaij kauv tuaj lawm nawb. Nqaij kauv tuaj txog mas lub rooj no mas nqaij nas nqaij noog nqaij npua teb nqaij tsiaj txhua yam muaj tag ntawm lub rooj no nawb. Hnub no tuaj ib tug phawj kauv os, ib tug phawj kauv zoo nkauj kawg li os. Nej sawv daws caum caum kuv los saib nawb. Tej hnub nas tuaj coob coob los kuv yuav coj nej los saib os. Npua teb tuaj los kuv yuav coj nej los saib nawb, kauv tuaj los coj los saib nawb. Hnub no tuaj ib tug phawj kauv zoo nkauj kawg li os. Nej sawv daws sim los saib seb mas lub tab laj no nws kuj tsis loj heev npaum li cas tab sis lub tab laj no nws muaj muaj tsiaj qus nawb. Nqaij nas nqaij noog nqaij kauv nqaij npua teb tuaj txhij tuaj txhua qhov no nawb. Sawv daws caum caum los saib os, sib ntsib li no lawv yuav muab tshem coj mus cia yoov coob coob li lawm. Lawv yuav tshem coj mus cia lwm zaus rov qab muaj tuaj tshiab kuv mam tso los rau nej sawv daws saib os los. Taub los ntxim qab, nqaij npua teb los qab, nqaij kauv los qab. Cov taub no qab tiag tiag li os, qab los qab cua los cua, peb Hmoob hais li ntawd na, peb Hmoob hais tias qab qab cua cua no na. Tshuaj los muaj, leej twg tuag tes tuag taw los yog raum tuag niaj hnub lim lim ntshav xwb los yog no ces sawv daws ho hu tuaj rau kuv, kuv tus xov tooj yog xyov yog li cas lawm tiag, kuv mam muab thaij xa rau nej saib nawb, cug tsis tau zoo heev lawm. Sawv daws caum caum los saib nawb, leej twg muaj mob muaj yuag yuag los yog tias muaj plab kem hnyuv kem los plab kem hnyuv nqias los yog tso quav ua quav nees los yog nws ho tso zis tsis tau los yog tso zis ces mob mob plab xwb tso tsis tau zis los yog yeej muaj tas rau qhov no tib si os. Es leej twg ho raum tsis muaj zog los yog plawv tsis muaj zog los yog hais tias peb Hmoob hais tias mob qaug noj ntshav no yom, tsis txawj lus Nplog ntau ces hais me rau nej yom. Peb Hmoob hais tias mob qaug noj ntshav no los yeej muaj tib si na. Yog nyob deb no ces kuv mam faj mus rau, ho yog nyob ze no ces kuv tseem xav kom pom tus mob thiab kuv xav saib kiag tus mob ntawd seb nws ho yog mob li cas thiab muab tshuaj thiaj li raws tes thiab thiaj zoo raws siab xav nawb kwv tij phooj ywg. Cov no yog tshuaj tua ntsaum thiab tshuaj mob kiav lig, mob coj khaub ncaws dawb, mob qa raws raws plab, mob mob plab, cia li muab lub tshuaj me me naib ntawm no coj los pleev rau tus ntiv tes txhuam lub qhov quav xwb plab xam maj zoo tus mus li nawb, tsis mob plab ntxiv li nawb. Cov tshuaj no nyuam qhuav tuaj tsis ntev no xwb os. Es cov neeg yeej tsis tau tau paub kuv coob los yog leej twg ho xav tau no los ho hu rau kuv tau os. Ib pliag no kuv mam muab tus xov tooj thaij xa rau nej saib nawb. Muaj nceb, muaj ntsuag, muaj txiv tsawb, ntxim qab kawg li. Nceb tawv yaj nawb. Nceb tawv yaj ntxim qab kawg li nawb. Ntsuag xyoob ntxhe nawb, ntsuag xyoob loj, Thiab cov no peb Hmoob hu ua ntsuag xyoob txheb no, ces peb yog Hmoob peb hais raws lus Hmoob xwb os. Cov no yog ntsuag xyoob txheb nawb. Tuaj Xeev Khuam tuaj nawb, cov ntsuag no na. Ob hnub no tab tom tuaj ntsuag no ntau tas zog.